Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tam sim no kuv yuav coj peb sawv daws mus saib lawv cov poj niam lawv yuav mus nram Suav mas lawv zoo siab tshaj li. Nej npaj siab nrog peb mus saib na. Tom no na, Maiv Pov tshuab meej thiab. Ho peb cov txiv neej mas nyob hauv tsev no na. Coj nej mus saib na, mus saib lawv cov poj niam lawv npaj siab lawv lub siab mas zoo kawg, hnav khaub hlab zoo cuag no lawm. Ho tej no yuav mus los poj niam me nyuam mas quaj dai daub li. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, lawv yuav mus chơi, mus hais tham cim ua si na, lawv mus tau lom zem kawg na. Ntawm no yog ib nrab xwb na. Ho tej tug no tseem tab tom tu tu xo no yuav mus na. Tej no pleev tag na. Me nyuam mas puab cuag no li na. Lawv npaj siab lom zem kawg na, lawv mas ib los tsis nco txog me nyuam li na. Kwv tij neej tsa sawv daws na. Ho tej tug me nyuam no quaj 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 dai cov no los tsis khoom ntxhua li na, muaj siab dhau li na. Lawv mas muaj siab tiag tiag. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Sawv na, kub, tsis puag me nyuam muas. Tam sim no poj niam los muaj siab kawg li no, poj niam khiav lawm, me nyuam rau yus ib leeg na, me nyuam laj li. Yuav tso saum YouTube. No, tus me nyuam no mas quaj cuag no na. Koj saib na, lawv tsis khoom ntxhua li na, lam tso tso tes xwb. Me nyuam yuav mus tsis kheev me nyuam mus na. Mas, koj txiv nyob xwb yom? Los npuv puag. Poj niam muaj me nyuam tso ib leeg nyob no na. Me nyuam mas quaj cuag no thiab na. Los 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 puv puag. Tam sim no ob txiv tub ces nyob zoo li no na. Lawv muaj siab mus tas lawm na, tshuav ob txiv tub nyob li no, ncig ua si no. Poj niam tsis nco txog yus, nco txog me nyuam li lawm, nws nco nws tus kheej lawm xwb. Tam sim no yuav cas zov me nyuam ib hnub no li lauj. Nyuaj siab kwv tij sawv daws. Mas tseem me luaj no thiab na. Poj niam tsis nco yus li lawm. No mas, koj niam tsis nco wb li lauj. Koj niam, koj niam khiav lawm xwb lauj. Koj niam tsis kov taw wb li, saib lawv mus nrug lawv li lawm. Ob, tsis mus. Es tsis muaj nyiaj os. Es koj poj niam twb khiav, poj niam twb yuav mus na, poj niam muab me nyuam rau yus xwb. Es tab tom zov maum no xwb los. Yog nyob xwb yom, xav yom. Muab mus tom tsev. Maum, koj txiv tsaug npab dhau li os. Tsis quaj na, tus maum tsis quaj. Npus tus maum txhob quaj quaj, hnub no npus cas zov. Npus mus ua zog tav no los npus tsis muaj nyiaj lawm. Los txog poj niam chim siab, poj niam khiav poj niam lawm. Tshuav yus tuab leeg nyob zoo li no. Seb coj nej mus saib poj niam, saib poj niam mas npaj siab kawg, hnav khaub hlab ua si du lug. Tam sim no poj niam los txog na, me nyuam mas tshaib plab tag zog li na, quaj ib hnub nkaus na. Me nyuam mas tshaib plab tag zog na, poj niam mus ib hnub los poj niam zoo siab theej li na. Tsis muaj qhov dab tsi zoo siab npaum los mus li na. Poj niam mas luag ntxhi. Maum mas quaj yeej quaj tuag na. Yeej tsis quaj li na, me nyuam mus kaj siab xwb na. Me nyuam mus pom daim kiab daim khw mas me nyuam mas luag ntxhi luag ntxhi xwb na. Me nyuam yom. Nws lam hais li xwb, qhov tseeb kuv zov me nyuam ib hnub no nkaus na. Li xwb na kwv tij phooj ywg sawv daws na. Kuv maj video poj niam chiv nus chiv me nyuam no ces hab mus tsev mus hais, ces tshuav los xaus li no xwb. Lwm zaus peb mam li sib ntsib dua na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tam sim no poj niam los txog na, me nyuam mas tshaib plab tag zog li na, quaj ib hnub nkaus na. Me nyuam mas tshaib plab tag zog na, poj niam mus ib hnub los poj niam zoo siab theej li na. Tsis muaj qhov dab tsi zoo siab npaum los mus li na. Poj niam mas luag ntxhi. Maum mas quaj yeej quaj tuag na. Yeej tsis quaj li na, me nyuam mus kaj siab xwb na. Me nyuam mus pom daim kiab daim khw mas me nyuam mas luag ntxhi luag ntxhi xwb na. Me nyuam yom. Nws lam hais li xwb, qhov tseeb kuv zov me nyuam ib hnub no nkaus na. Li xwb na kwv tij phooj ywg sawv daws na. Kuv maj video poj niam chiv nus chiv me nyuam no ces hab mus tsev mus hais, ces tshuav los xaus li no xwb. Lwm zaus peb mam li sib ntsib dua na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na.